ngizwile ukuthi ngitheni kuwe. Utsho? Awa mana kwangilaleli wena. Ngikulalele. Your body's there with me, but your mind is at the other side of town. Sorry. You're messing me around. Sorry. You're messing me around. Sorry. Ngithi umzimba khula nami, kodwa nomkhumbulo wakho ngale komango. Uyangirhaphisa. Uyangirhaphisa. Ncancabe ufuna manje. Ngumatwetwe mlaleli, umkhupululi wakho wendaba. Yemlaleli ke, namhlanje sikithi ngizilelele kwamapha ekseni. Kokodiya nabantu. Aw, ngiqala isikhathi. Awamzinje akabe isikhathi sami sokuthi ngathi ngiyavuka. Nifunani? Batho sizokuchecka amamitari ukuthi anika-bridge na. Buza mina ukuthi bakhamba nobani. Bakhamba nendoda endevu, uSjava. Hawa baba kusekuseni nje ma. Hayi inkomo yobuthongo. Lana kusefoni. Kodwa nina sileni lapha njengalesi isikhathi, nina nivuka isikhathi bani nina? Ekuseni ngo-7. Kani niqede lapho, naniqedako wena uze la. Ngizorhubhulula ngawe indaba ezimnandi. Kunani? Buka wahle, you don't believe. Hawa ngiyakubelieve sokuthi nje ukhuluma nje ungikhulumela njengabantu be-FM ngasuthi umkhangiso ngasuthi uyimakethe sithengisa amakosi nge-5 randa kule mgomo nembandela. Sjava ke usakhumbula ukuthi wena lokho nabe safunda isikolo bowustrida usithelisa usibhadelisa imali esibindi esikolweni uthi vile unemphangakazi ezingakukhukha insimbi sikusaba usakhumbula. Awa baba impilo iqhubeka kanjani singakabuza ubuselela. Besingakuhloniphi besikusaba baba ngisho boguga insimbi njegala awusaguga insimbi sewumtheretherana ufana nami nje awusabi nje ukuthi ngizakhe ngibiza amajita ami nje sikubambele ngaphasi sikuchafe inrevu zakho ezi sikukude nenhluthu zakho ezi kungaba njani for the revenge ijelelelo pumejele uchuthi ungangibophisa yi yazi nenza izinto ne nafane zize kini bese nithembela amapholisa. Hawa khambani nithegile ngitsho khambani mlaleli ngumatwetwe umkhupululi wakho wendaba.